அதிகாரம் 104 உழவு 1031 சுழன்றும் ஏற்பின்னது உலகம் அதனால் உழந்தும் உழவே தலை 1031 However they roam, the world must follow still the plower's team. Though toilsome, culture of the ground as noblest toil esteem. 1032 உழுவார் உலகத்தார்க்கு ஆணி அஃதற்றாது எழுவாரையெல்லாம் பொறுத்து 1032 The plowers are the linchpin of the world. They bear them up who other works perform, too weak its toils to share. 1033 உழுதுண்டு வாழ்வாரே வாழ்வார் மற்றெல்லாம் தொழுதுண்டு பின் செல்பவர் 1033 Who, plowing, eat their food, they truly live. The rest to others bend subservient, eating what they give. 1034 பலகுடை நீழலும் தங்குடை கீழ் காண்பர் அலகுடை நீழலவர் 1034 Over many a land they will see their monarch reign, whose fields are shaded by the waving grain. 1035 இரவார் இறப்பார் கொன்றீவர் கரவாது கை செய்தூன் மாலையவர் 1035 They nothing ask from others, but to askers give, who raise with their own hands the food on which they live. 1036 உழவினார் கைமடங்கின் இல்லை விழைவது விட்டேம் என்பார்க்கும் நிலை 1036 For those who have left what all men love, no place is found, when they with folded hands remain who till the ground. 1037 தொடிப்புழுதி கக்ஸா உனக்கின் பிடித்தெருவும் வேண்டாது சாலப்படும் 1037 Reduce your soil to that dry state, when ounce is quarter ounce's weight. Without one handful of manure, abundant crops you thus secure. 1038 ஏரினும் நன்றால் எருவிடுதல் கட்டபின் நீரினும் நன்றதன் காப்பு 1038 To cast manure is better than to plough. Weed well. To guard is more than watering now. 1039 செல்லான் கிழவன் இருப்பின் நிலம் புலந்து இல்லாளின் ஊடிவிடும் 1039 When master from the field aloof hath stood, then land will sulk like wife in angry mood. 1040 இளமென்று அசை இருப்பாரை காணின் நிலமென்னும் நல்லாள் நகும் 1040 105 நல்குரவு 1041 இன்மையின் இன்னாதது யாதெனின் இன்மையின் இன்மையே இன்னாதது 1041 You ask,
What sharper pain than poverty is known? Nothing pains more than poverty, save poverty alone. 1042 இன்மை என ஒரு பாவி மறுமையும் இம்மையும் இன்றி வரும். 1042 Malefactor matchless, poverty destroys this world's and the next world's joys. 1043 தொல்வரவும் தோலும் கெடுக்கும் தொகையாக நல்குரவென்னும் நசை. 1043 Importunate desire, which poverty men name, destroys both old descent and goodly fame. 1044 இல் பிறந்தார் கண்ணேயும் இன்மை இழிவந்த சொல் பிறக்கும் சோர்வு தரும். 1044 From penury will spring, amid even those of noble race, oblivion that gives birth to words that bring disgrace. 1045 நல்குரவு என்னும் இடும்பையுள் பல்குறை துன்பங்கள் சென்றுபடும். 1045 From poverty, that grievous woe, attendant sorrows plenteous grow. 1046 நற்பொருள் நன்குணர்ந்து சொல்லினும் நல்கூர்ந்தார் சொற்பொருள் சோர்வுபடும். 1046 Though deepest sense, well understood, the poor man's words convey, their sense from memory of mankind will fade away. 1047 அறஞ்சாரா நல்குரவு ஈன்ற தாயானும் பிறன் போல நோக்கப்படும். 1047 From indigence, devoid of virtue's grace, the mother even that bare, estranged, will turn her face. 1048 இன்றும் வருவது கொல்லோ நெருநலம் கொன்றது போலும் நிரப்பு. 1048 And will it come today as yesterday, the grief of want that eats my soul away? 1049 நெருப்பினுள் துஞ்சலும் ஆகும் நிரப்பினுள் யாதொன்றும் கண்பாடரிது. 1049 Amid the flames, sleep may men's eyelids close. In poverty, the eye knows no repose. 1050 துப்புரவில்லார் துவரத் துறவாமை உப்பிற்கும் காடிக்கும் கூற்று. 1050 Unless the destitute will utterly themselves deny, they cause their neighbors salt and vinegar to die. End of chapter 105. Recording by Jyoti Tharavanat. 6 இரவு. 1051 இரக்க இரத்தக்கார் காணின் கரப்பின் அவர் பழி தம் பழி அன்று. 1051 When those you find from whom it's meet to ask, for aid apply, theirs is the sin, not yours, if they the gift deny. 1052
52 இன்பம் ஒருவர்க்கு இரத்தல் இறந்தவை துன்பம் உறாவரின். 1052 Even to ask an alms may pleasure give, if what you ask without annoyance you receive. 1053 கரப்பிலா நெஞ்சிற்கடனறிவார் முன்னின்று இறப்புமோர் ஏர் உடைத்து. 1053 The men who not deny, but know what's due, before their face to stand as suppliants affords especial grace. 1054 இரத்தலும் ஈதலே போலும் கரத்தல் கனவிலும் தேற்றாதார் மாட்டு. 1054 Like giving alms, may even asking pleasant seem, from men who of denial never even dream. 1055 கரப்பிலார் வயகத்து உண்மையால் கண்ணின்று இறப்பவர் மேற்கொள்வது. 1055 Because on earth the men exist who never say them nay, men bear to stand before their eyes for help to pray. 1056 கரப்பிடும்பை இல்லாரைக் காணின் நிரப்பிடும்பை எல்லாம் ஒருங்கு கெடும். 1056 If those you find from evil of denial free, at once all plague of poverty will flee. 1057 இகழ்ந்தெள்ளாது ஈவாரைக் காணின் மகிழ்ந்துள்ளம் உள்ளுள் உவப்பது உடைத்து. 1057 If men are found who give and no harsh words of scorn employ, the minds of askers through and through will thrill with joy. 1058 இறப்பாரை இல்லாயின் ஈர்கண் மாஞாலம் மரப்பாவை சென்று வந்தற்று. 1058 If askers cease, the mighty earth, where cooling fountains flow, will be a stage where wooden puppets come and go. 1059 ஈவார் கண் என்னுண்டாம் தோற்றம் இறந்து கோள் மேவார் இலாக்கடை. 1059 What glory will there be to men of generous soul when none are found to love the asker's role? 1060 இறப்பான் வெகுளாமை வேண்டும் நிரப்பிடும்பை தானேயும் சாலும் கரி. 1060 Askers, refused from wrath, must stand aloof. The plague of poverty itself is ample proof. End of chapter 106. Recording by Jyoti Tharavanat. Mendicancy. அதிகாரம் 107 இரவச்சம். 1061 கரவாது உவந்தீயும் கண் அன்னார் கண்ணும் இரவாமை கோடி உறும். 1061 10 millionfold its greater gain, asking no alms to live, even from those, like eyes in worth, who not concealing gladly give. 1062 இறந்தும் உயிர் வாழ்தல் வேண்டின் பரந்து கெடுக உலகு இயற்றியான்.
1062. If He that shaped the world desires that men should begging go through life's long course, let him a wanderer be and perish so. 1063. இன்மை இடும்பை இறந்து தீர்வாமென்னும் வன்மையின் வன் பாட்டதில். 1063. Nothing is harder than the hardness that will say, the plague of penury by asking alms we will drive away. 1064. இடமெல்லாம் கொள்ளாத்தகைத்தே இடமில்லாக் காலும் இரவெல்லாச் சால்பு. 1064. Who never consent to beg in utmost need, their worth has excellence of greatness that transcends the earth. 1065. தென்னீர் அடுப்புற்கை ஆயினும் தாழ் தந்தது உண்ணலின் ஊங்கினியதில். 1065. Nothing is sweeter than to taste the toil-won cheer, though mess of pottage as tasteless as the water clear. 1066. ஆவிற்கு நீரென்று இறப்பினும் நாவிற்கு இரவின் இழிவந்ததில். 1066. Even if a draught of water for a cow you ask, naught is so distasteful to the tongue as beggar's task. 1067. இறப்பன் இறப்பாரை எல்லாம் இறப்பின் கரப்பார் இரவன்மின் என்று. 1067. One thing I beg of beggars all, if beg ye may, of those who hide their wealth, beg not, I pray. 1068. இரவென்னும் ஏமாப்பில் தோணி கரவென்னும் பார்த்தாக்கப் பக்குவிடும். 1068. The fragile bark of beggary, wrecked on denial's rock, will lie. 1069. இரவுள்ள உள்ளம் உருகும் கரவுள்ள உள்ளதூம் இன்றிக் கெடும். 1069. The heart will melt away at thought of beggary. With thought of stern repulse, it will perish utterly. 1070. கரப்பவர்க்கு யாங்குளிக்கும் கொல்லோ இறப்பவர் சொல்லாடப்போம் உயிர். 1070. Even as he asks, the shamefaced asker dies. Where shall his spirit hide who help denies? End of chapter 107. Recording by Jyoti Taravanat. Param 108. கயமை. 1071. மக்களே போல்வர் கயவர் அவரன்ன ஒப்பாரி யாங்கண்டதில். 1071. The base resemble men in outward form, I ween, but counterpart exact to them I have never seen. 1072. நன்றறிவாரிற் கயவர் திருவுடையர் நெஞ்சத்து அவலம் இலர். 1072.
than those of grateful heart, the base must luckier be. Their minds from every anxious thought are free. 1073 தேவரனையர் கயவர் அவரும் தாம் மேவன செய்தொழுகலான். 1073 The base are as the gods. They too do ever what they list to do. 1074 அகப்பட்டி ஆவாரைக் காணின் அவரின் மிகப்பட்டுச் செம்மாக்கும் கீழ். 1074 When base men, those behold of conduct vile, they straight surpass them, and exulting smile. 1075 அச்சமே கீழ்களது ஆசாரம் எச்சம் அவா உண்டேல் உண்டாம் சிறிது. 1075 Fear is the base man's virtue. If that fail, intense desire some little may avail. 1076 அரைபறை அன்னர் கயவர் தாம் கேட்ட மறை பிறர்க்கு உய்த்துரைக்கலான். 1076 The base are like the beaten drum, for when they hear, they sound the secret out in every neighbor's ear. 1077 ஈர்ங்கை விதிரார் கயவர் கொடிருடைக்கும் கூன் கையர் அல்லாதவர்க்கு. 1077 From off their moistened hands no clinging grain they shake, unless to those with clenched fist their jaws who break. 1078 சொல்லப் பயன்படுவர் சான்றோர் கரும்பு போல் கொல்லப் பயன்படும் கீழ். 1078 The good to those will profit yield fair words who use. The base, like sugar cane, will profit those who bruise. 1079 உடுப்பதூம் உண்பதூம் காணின் பிறர் மேல் வடுக்காணவற்றாகும் கீழ். 1079 If neighbors clothed and fed he see, the base, is mighty man some hidden fault to trace? 1080 எற்றிற்குரியர் கயவர் ஒன்றுற்றக்கால் விற்றற்குரியர் விரைந்து. 1080 For what is base man fit? If griefs assail, himself to offer there and then for sale. End of chapter 108. Ozhibiyan Mutrum. The end of the appendix. Porutpal Muttritru. The end of Book 2 on Wealth. Recording by Jyoti Tharavanattu. Princess. அதிகாரம் 109 தகையணங்குறுத்தல். 1081 அணங்குகொல் ஆய்மயில் கொல்லோ கனங்குழை மாதர்கொல் மாலும் என் நெஞ்சு. 1081 Goddess or peafowl rare, she whose ears rich jewels wear, is she a maid of humankind?
all wildered is my mind. 1082 நோக்கினாள் நோக்கெதிர் நோக்குதல் தாக்கணங்கு தானை கொண்டன்னதுடைத்து. 1082 She of the beaming eyes, to my rash look her glance replies, as if the matchless goddess's hand led forth an armed band. 1083 பண்டறியேன் கூற்றென்பதனை இனியறிந்தேன் பெண்டகையால் பேரமர்கட்டு. 1083 Death's form I formerly knew not, but now it's plain to me. He comes in lovely maiden's guise, with soul-subduing eyes. 1084 கண்டார் உயிருண்ணும் தோற்றத்தால் பெண்டகை பேதை கமர்த்தன கண். 1084 In sweet simplicity a woman's gracious form hath she, but yet those eyes that drink my life are with the form at strife. 1085 கூற்றமோ கண்ணோ பிணையோ மடவரல் நோக்கம் இம்மூன்றும் உடைத்து. 1085 The light that on me gleams, is it death's dart, or eyes' bright beams, or fawn's shy glance? All three appear in form of maiden here. 1086 கொடும் புருவம் கோடாமரைப்பின் நடுங்கஞ்சர் செய்யலம் அன்னிவள் கண். 1086 If cruel eyebrows bow, unbent, would veil those glances now, the shafts that wound this trembling heart her eyes no more would dart. 1087 கடா களிற்றின் மேற் கட்படா மாதர் படா முலை மேல் துகில். 1087 As veil over angry eyes of raging elephant that lies, the silken cincture's folds invest this maiden's panting breast. 1088 உண்ணுதற்கோ உடைந்ததே ஞாட்பினுள் நன்னாரும் உட்குமென் பீடு. 1088 Ah, woe is me! My might, that awed my foemen in the fight, by lustre of that beaming brow, borne down, lies broken now. 1089 பிணையேர் மடநோக்கும் நாணும் உடையாட்கு அணியவனோ ஏதில தந்து. 1089 Like tender fawn is her eye, clothed on is she with modesty. What added beauty can be lent by alien ornament? 1090 உண்டார்கண் அல்லது அடுநாராக் காமம் போல் கண்டார் மகிழ் செய்தல் இன்று. 1090
the palm tree's fragrant wine, to those who taste, yields joys divine. But love hath rare felicity for those that only see. End of chapter 109. Recording by Jyoti Taravanat. அதிகாரம் 110. குறிப்பறிதல். 1091. இரு நோக்கு இவளுன் கண் உள்ளது, ஒரு நோக்கு நோய் நோய் கொன்றன் நோய் மருந்து. 1091. A double witchery have glances of her liquid eye. One glance is glance that brings me pain, the other heals again. 1092. கண் களவு கொள்ளும் சிறு நோக்கம் காமத்தில் செம்பாகம் அன்று பெரிது. 1092. The furtive glance that gleams one instant bright is more than half of love's supreme delight. 1093. நோக்கினாள் நோக்கி இறைஞ்சினாள் அஃதவள் யாப்பினுள் அட்டிய நீர். 1093. She looked, and looking, drooped her head. On springing shoot of love, its water shed. 1094. யான் நோக்கும் காலை நிலன் நோக்கும் நோக்காக்கால் தான் நோக்கி மெல்ல நகும். 1094. I look on her, her eyes are on the ground the while. I look away, she looks on me with timid smile. 1095. குறிக்கொண்டு நோக்காமை அல்லால் ஒரு கண் சிறக்கணித்தாள் போல நகும். 1095. She seemed to see me not, but yet the maid her love by smiling sidelong glance betrayed. 1096. உராதவர் போர் சொலினும் செரார் சொல் ஒல்லை உணரப்படும். 1096. Though with their lips affection they disown, yet when they hate us not, it's quickly known. 1097. செரா அச்சிறு சொல்லும் செற்றார் போல் நோக்கும் உரார் போன்று உற்றார் குறிப்பு. 1097. The slighting words that anger feign, while eyes their love reveal, are signs of those that love, but would their love conceal. 1098. அசை இயற்கு உண்டாண்டோர் ஏர் யான் நோக்க பசையினல் பைய நகும். 1098. The tender maid relents the while, and oh, the matchless grace of that soft smile. 1099. ஏதிலார் போலப் பொது நோக்கு நோக்குதல் காதலார் கண்ணே உள. 1099. The look indifferent that would its love disguise
is only read aright by lovers' eyes. 1100 கண்ணொடு கண் இணை நோக்கொக்கின் வாய்ச்சொற்கள் என்ன பயனும் இல. 1100 When eye to answering eye reveals the tale of love, all words that lips can say must useless prove. End of chapter 110. Recording by Jyoti Taravanat. In the embrace. அதிகாரம் 111 புணர்ச்சி மகிழ்தல். 1101 கண்டு கேட்டு உண்டுயிர்த்து உற்றறியும் ஐம்புலனும் ஒன் தொடி கண்ணே உள. 1101 All joys that senses five, sight, hearing, taste, smell, touch, can give, in this resplendent armlet-bearing damsel live. 1102 பிணிக்கு மருந்து பிரமன் அணியிழை தன்னோய்க்குத் தானே மருந்து. 1102 Disease and medicine, antagonists we surely see. This maid, to pain she gives, herself is remedy. 1103 தாம் வீழ்வார் மென்றோள் துயிலின் இனிது கொல் தாமரை கண்ணான் உலகு. 1103 Than rest in her soft arms, to whom the soul is given, is any sweeter joy in his, the lotus-eyed one's heaven? 1104 நீங்கின் தெருவும் குறுகுங்கால் தன்னென்னும் தீ யாண்டு பெற்றாள் இவள். 1104 Withdraw, it burns. Approach, it soothes the pain. Whence did the maid this wondrous fire obtain? 1105 வேட்டப்பொழுதின் அவையவை போலுமே தோட்டார் கதுப்பினாள் தோள். 1105 In her embrace, whose locks with flowery wreaths are bound, each varied form of joy the soul can wish is found. 1106 உறுதொரு உயிர் தளிர்ப்பத்தீண்டலால் பேதைக்கு அமிழ்தின் இயன்றன தோள். 1106 Ambrosia are the simple maiden's arms. When I attain their touch, my withered life puts forth its buds again. 1107 தம்மில் இருந்து தமது பாத்து உண்டற்றால் அம்மா அறிவை முயக்கு. 1107 As when one eats from household store, with kindly grace sharing his meal, such is this golden maid's embrace. 1108 வீழும் இருவர்க்கினிதே வழியிடை போழப்படா முயக்கு. 1108 Sweet is the strict embrace
of those whom fond affection binds, where no disserving breath of discord entrance finds. 1109 ஊடல் உணர்தல் புணர்தல் இவை காமம் கூடியார் பெற்ற பயன். 1109 The jealous variance, the healing of the strife, reunion gained, these are the fruits from wedded love obtained. 1110 அரிதொரு அறியாமை கண்டற்றால் காமம் செறிதோறும் சேயிழை மாட்டு. 1110 The more men learn, the more their lack of learning they detect. It's so when I approach the maid with gleaming jewels decked. End of chapter 111. Recording by Jyoti Taravanat. 12 நலம் புனைந்துரைத்தல். 1111 நன்னீரை வாழி அனிச்சமே நின்னினும் மென்னீரள் யாம் வீழ்பவள். 1111 O flower of the sensitive plant, than thee more tender is the maiden beloved by me. 1112 மலர் காணின் மையாத்தி நெஞ்சே இவள் கண் பலர் காணும் பூவோக்கும் என்று. 1112 You deemed, as you saw the flowers, her eyes were as flowers. My soul, that many may see, it was surely some folly that over you stole. 1113 முறிமேனி முத்தம் முறுவல் வெறிநாற்றம் வேலுண்கண் வெய்தோளவட்கு. 1113 As tender shoot her frame, teeth pearls, around her odors blend. Darts are the eyes of her whose shoulders like the bamboo bend. 1114 காணின் குவளை கவிழ்ந்து நிலநோக்கும் மானிழை கண்ணவ்வேம் என்று. 1114 The lotus, seeing her, with head demiss, the ground would eye, and say, with eyes of her, rich gems who wears, we cannot vie. 1115 அனிச்சப்பூ கால் களையாள் பெய்தாள் நுசுப்பிற்கு நல்ல படா பறை. 1115 The flowers of the sensitive plant, as a girdle around her she placed. The stems she forgot to nip off, they will weigh down the delicate waist. 1116 மதியும் மடந்தை முகனும் அறியா பதியின் கலங்கிய மீன். 1116 The stars, perplexed, are rushing wildly from their spheres, for like another moon this maiden's face appears.
1117 அருவாய் நிறைந்த அவிர்மதிக்குப் போல மறுவுண்டோ மாதர் முகத்து. 1117 In moon that waxing waning shines, as spots appear, are any spots discerned in face of maiden here? 1118 மாதர் முகம்போல் ஒளிவிட வல்லையேல் காதலை வாழிமதி. 1118 Farewell, O moon, if that thine orb could shine bright as her face, thou shouldst be love of mine. 1119 மலரன்ன கண்ணாள் முகமொத்தியாயின் பலர்காணத் தோன்றல் மதி. 1119 If as her face, whose eyes are flowers, thou wouldst have charms for me, shine for my eyes alone, O moon, shine not for all to see. 1120 அனிச்சமும் அன்னத்தின் தூவியும் மாதர் அடிக்கு நெருஞ்சிப் பழம். 1120 The flower of the sensitive plant and the down on the swan's white breast, as the thorn are harsh by the delicate feet of this maiden pressed. End of chapter 112. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 113 காதற் சிறப்புரைத்தல். 1121 பாலொடு தேன் கலந்தற்றே பனிமொழி வால் எயிறு ஊறிய நீர். 1. He. 1121 The dew on her white teeth, whose voice is soft and low, is as when milk and honey mingled flow. 1122 உடம்பொடு உயிரிடை என்ன மற்றன்ன மடந்தையொடு எம்மிடை நட்பு. 1122 Between this maid and me the friendship kind is as the bonds that soul and body bind. 1123 கருமணியிற்பாவாய் நீ போதா யாம் வீழும் திருநுதற்கு இல்லை இடம். 1123 For her with beauteous brow, the maid I love, their place is none. To give her image room, O pupil of mine eye, be gone. 1124 வாழ்தல் உயிர்க்கண்ணல் ஆயிழை சாதல் அதற்கண்ணல் நீங்கும் இடத்து. 1124 Life is she to my very soul when she draws nigh. Disserved from the maid with jewels rare, I die. 1125 உள்ளுவன் மன் யான் மறப்பின் மறப்பறியேன் ஒள்ளமர்கண்ணாள் குணம். 1125 I might recall if I could once forget, but from my heart her charms fade not, whose eyes gleam like the warrior's dart. 1126
கண்ணுள்ளென் போகார் இமைப்பின் பருவரார் நுண்ணியர் எம் காதலவர். 2. She 1126. My loved one's subtle form departs not from my eyes. I wink them not, lest I should pain him where he lies. 1127. கண்ணுள்ளார் காதலவராகக் கண்ணும் எழுதேம் கரப்பாக்கு அறிந்து. 1127. My love doth ever in my eyes reside. I stain them not, fearing his form to hide. 1128. நெஞ்சத்தார் காதலவராக வெய்துண்டல் அஞ்சுதும் வேபாக்கறிந்து. 1128. Within my heart my lover dwells. From food I turn, that smacks of heat, lest he should feel it burn. 1129. இமைப்பிற்கரப்பாக்கறிவல் அனைத்திற்கே ஏதிலர் என்னுமிவ்வூர். 1129. I fear his form to hide, nor close my eyes. Her love estranged is gone, the village cries. 1130. உவந்துரைவர் உள்ளத்துள் என்றும் இகந்துரைவர் ஏதிலர் என்னுமிவ்வூர். 1130. Rejoicing in my very soul he ever lies. Her love estranged is gone far off, the village cries. End of chapter 113. Recording by Jyoti Tharavanat. அறம் 114. நாணுத்துறவுரைத்தல். 1. He 1131. காமம் உழந்து வருந்தினார்க்கு ஏமம் மடலல்லது இல்லை வலி. 1131. To those who have proved love's joy and now afflicted mourn, except the helpful horse of palm, no other strength remains. 1132. நோனா உடம்பும் உயிரும் மடலேறும் நாணினை நீக்கி நிறுத்து. 1132. My body and my soul, that can no more endure, will lay reserve aside and mount the horse of palm. 1133. நானொடு நல்லாண்மை பண்டுடையேன் இன்றுடையேன் காமுற்றார் ஏறும் மடல். 1133. I once retained reserve and seemly manliness. Today I not possess but lover's horse of palm. 1134. காமக் கடும்புனல் உய்க்குமே நானொடு நல்லாண்மை என்னும் புனை. 1134. Love's rushing tide will sweep away the raft of seemly manliness and shame combined. 1135. தொடலைக் குறுந்தொடி தந்தாள் மடலொடு மாலை உழக்கும் துயர். 1135. The maid that slender armlets wears, like flowers entwined, has brought me horse of palm
and pangs of eventide. 1136 மடலூர்தல் யாமத்தும் உள்ளுவேன் மன்ற படலொல்லா பேதைக்கென் கண். 1136 Of climbing horse of palm in midnight hour I think. My eyes know no repose for that same simple maid. 1137 கடலன்ன காமம் உழந்தும் மடலேறாப் பெண்ணிற் பெருந்தக்கதில். 1137 There's not of greater worth than woman's long-enduring soul, who, vexed by love like ocean waves, climbs not the horse of palm. 2. She 1138 நிறையறியர் மண்ணழியர் என்னாது காமம் மறையிறந்து மன்றுபடும். 1138 In virtue hot to move, yet very tender too are we. Love deems not so, would rend the veil and court publicity. 1139 அருகிலார் எல்லாரும் என்றே என் காமம் மருகின் மருகும் மருண்டு. 1139 There's no one knows my heart, so says my love, and thus in public ways perturbed will rove. 1140 யாம் கண்ணிற்கான நகுப அறிவில்லார் யாம் பட்ட தாம் படா ஆறு. 1140 Before my eyes the foolish make a mock of me, because they never endured the pangs I now must try. End of chapter 114. Recording by Jyoti Tharavanat. 115 அலர் அறிவுறுத்தல். 1141 அலரெழ ஆருயிர் நிற்கும் அதனை பலரறியார் பாக்கியத்தால். 1. He 1141 By this same rumor's rise my precious life stands fast. Good fortune grant the many know this not. 1142 மலரன்ன கண்ணாள் அருமை அறியாது அலரெமக்கு ஈந்ததிவ்வூர். 1142 The village hath to us this rumour given that makes her mine, unweeting all the rareness of the maid with flower-like eyne. 1143 உராதோ ஊரறிந்த கௌவை அதனை பெறா அது பெற்றன்ன நீர்த்து. 1143 The rumour spread within the town, is it not gain to me? It is as though that were obtained that may not be. 1144 கவ்வையார் கவ்வித்து காமம் அதுவின்றேல் தவ்வென்னும் தன்மை இழந்து. 1144 The rumour rising makes my love to rise. My love would lose its power and languish otherwise. 1145 களித்தொறும் கள்ளுண்டல் வேட்டற்றால் காமம் வெளிப்படும் தோறும் இனிது. 1145 The more man drinks,
the more he ever drunk would be. The more my love is revealed, the sweeter it is to me. 1146 கண்டது மன்னும் ஒரு நாள் அலர் மன்னும் திங்களை பாம்பு கொண்டற்று. 2. She. 1146 I saw him but one single day. Rumor spreads soon as darkness, when the dragon seizes the moon. 1147 ஊரவர் கவ்வை எருவாக அன்னை சொல் நீராக நீளும் இந்நோய். 1147 My anguish grows apace. The town's report manures it. My mother's word doth water it. 1148 நெய்யால் எரிநுதுப்பேம் என்றற்றால் கவ்வையால் காமம் நுதுப்பேம் எனல். 1148 With butter oil extinguish fire, it will prove harder by scandal to extinguish love. 1149 அலர்நாண ஒல்வதோ அஞ்சலோம் பென்றார் பலர்நாண நீத்தக்கடை. 1149 When he who said, "Fear not," hath left me blamed, while many shrink, can I from rumour hide ashamed? 1150 தாம் வேண்டின் நல்குவர் காதலர் யாம் வேண்டும் கவ்வை எடுக்கும் இவ்வூர். 1150 If we desire, who loves will grant what we require? This town sends forth the rumour we desire. End of chapter 115. Kalaviyan Muttritru. End of the section on the Gandharva marriage. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 116 பிரிவாற்றாமை. 1151 செல்லாமை உண்டேல் எனக்குறை மற்று நின் வல்வரவு வாழ்வார்க்குறை. 1151 If you will say, I leave thee not, then tell me so. Of quick return, tell those that can survive this war. 1152 இன்கண் உடைத்தவர் பார்வல் பிரிவஞ்சும் புன்கண் உடைத்தால் புணர்வு. 1152 It once was perfect joy to look upon his face, but now the fear of parting saddens each embrace. 1153 அரிதரோ தேற்றம் அறிவுடையார் கண்ணும் பிரிவோரிடத்து உண்மையான். 1153 To trust henceforth is hard, if ever he depart, even he who knows his promise and my breaking heart. 1154 அளித்தஞ்சல் என்றவர் நீப்பின் தெளித்த சொல் தேறியார்க்கு உண்டோ தவறு. 1154 If he depart, who fondly said, Fear not, what blame is incurred by those who trusted to his reassuring word? 1155 ஓம்பின் அமைந்தார் பிரிவோம்பல் மற்றவர் நீங்கின் அரிதால் புணர்வு. 1155
If you would guard my life, from going him restrain, who fills my life. If he depart, hardly we meet again. 1156 பிரிவுரைக்கும் வன்கண்ணர் ஆயின் அரிதவர் நல்குவர் என்னும் நசை. 1156 To cherish longing hope that he should ever gracious be is hard when he could stand and of departure speak to me. 1157 துறைவன் துறந்தமை தூற்றாகொல் முன்கை இறை இரவா நின்றவளை. 1157 The bracelet slipping from my wrist announced before departure of the prince that rules the ocean shore. 1158 இன்னாது இனன் இல் ஊர் வாழ்தல் அதனினும் இன்னாது இனியார் பிரிவு. 1158 It's sad to sojourn in the town where no kind kinsmen dwell. It's sadder still to bid a friend beloved farewell. 1159 தொடிர் சுடின் அல்லது காமநோய் போல் விடர் சுடல் ஆற்றுமோ தீ. 1159 Fire burns the hands that touch, but smart of love will burn in hearts that far away remove. 1160 அரிதாற்றி அல்லல் நோய் நீக்கிப் பிரிவாற்றிப் பின் இருந்து வாழ்வார் பலர். 1160 Sorrow sadness meek sustaining, driving sore distress away, separation uncomplaining, many bear the livelong day. End of chapter 116. Recording by Jyoti Taravanat. 117 படர் மெலிந்திரங்கள். 1161 மறைப்பேன் மண் யான் இகுதோ நோயை மறைப்பவர்க்கு ஊற்று நீர் போலமிகும். 1161 I would my pain conceal, but see, it surging swells, as streams to those that draw from ever-springing wells. 1162 கரத்தலும் ஆற்றேன் இந்நோயை நோய் செய்தார்க்கு உரைத்தலும் நாணத்தரும். 1162 I cannot hide this pain of mine, yet shame restrains when I would tell it to him who caused my pains. 1163 காமமும் நாணும் உயிர்காவா தூங்கும் என் நோனா உடம்பின் அகத்து. 1163 My soul, like porter's pole, within my wearied frame, sustains a twofold burthen poised of love and shame. 1164 காமக்கடல் மன்னும் உண்டே அது நீந்தும் ஏமப்புனை மன்னும் இல். 1164 A sea of love, it's true, I see stretched out before, but not the trusty bark that wafts to yonder shore.
1165 துப்பின் எவனாவர் மன்கொல் துயர் வரவு நட்பினுள் ஆற்றுபவர். 1165 Who worketh woe in friendships trusted are, what will they prove when angry tempests lower? 1166 இன்பம் கடல்மற்றுக் காமம் அஃது அடுங்கால் துன்பம் அதனிற் பெரிது. 1166 A happy love is a sea of joy, but mightier sorrows roll from unpropitious love athwart the troubled soul. 1167 காமக் கடும்புனல் நீந்திக் கரைகாணேன் யாமத்தும் யானே உளேன். 1167 I swim the cruel tide of love, and can no shore descry. In watches of the night, too, amid the waters, only I. 1168 மன்னுயிர் எல்லாம் துயிற்றி அளித்திரா என்னல்லது இல்லை துணை. 1168 All living souls in slumber soft she steeps, but me alone kind night for her companion keeps. 1169 கொடியார் கொடுமையின் தாம் கொடிய இந்நாள் நெடிய கழியும் இரா. 1169 More cruel than the cruelty of him, the cruel one, in these sad times are lengthening hours of night I watch alone. 1170 உள்ளம் போன்று உள்வழிச் செல்கிற்பின் வெள்ள நீர் நீந்தலமன்னோ என் கண். 1170 When I of mine would as my soul go forth to him, it knows not how through floods of its own tears to swim. End of chapter 117. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 118 கண் விதுப்பழிதல். 1171 கண் தாம் கலுழ்வதெவன் கொலோ தண்டா நோய் தாம் காட்ட யாம் கண்டது. 1171 They showed me him, and then my endless pain I saw. Why then should weeping eyes complain? 1172 தெரிந்துணரா நோக்கிய உன் கண் பரிந்துணரா பைதல் உழப்பதெவன். 1172 How glancing eyes, that rash unweeting looked that day, with sorrow measureless, are wasting now away. 1173 கதுமெனத் தானோக்கித் தாமே கலுழும் இது நகத்தக்கதுடைத்து. 1173 The eyes that through such eager glances round erewhile are weeping now, such folly surely claims a smile. 1174 பெயலாற்றா நீருலந்த உன் கண்
உயலாற்றா உய்வில் நோய் என் கண் நிறுத்து. 1174. Those eyes have wept till all the fount of tears is dry, that brought upon me pain that knows no remedy. 1175. படலாற்றா பைதல் உழக்கும் கடலாற்றா காமநோய் செய்த என் கண். 1175. The eye that wrought me more than sea could hold of woes is suffering pangs that banish all repose. 1176. ஓ இனிதே எமக்கின் நோய் செய்த கண் தாம் இதற்பட்டது. 1176. Oh, how sweet a thing to see the eye that wrought this pain in the same gulf doth lie. 1177. உழந்துழந்து உள்நீர் அருக விழைந்திழைந்து வேண்டிய அவர் கண்ட கண். 1177. Aching, aching, let those exhaust their stream that melting, melting that day gazed on him. 1178. பேணாது பெட்டார் உளர் மன்னோ மற்றவர் காணாத அமைவில கண். 1178. Who loved me once, unloving now doth here remain. Not seeing him, my eye no rest can gain. 1179. வாராக்கால் துஞ்சா வரின் துஞ்சா ஆயிடை ஆரஞர் உற்றன கண். 1179. When he comes not, all slumber flies. No sleep when he is there. Thus every way my eyes have troubles hard to bear. 1180. மறை பெறல் ஊரார்க்கு அரிதன்றால் எம்போல் அறை பறை கண்ணார் அகத்து. 1180. It's not hard for all the town the knowledge to obtain, when eyes as mine, like beaten tambours, make the mystery plain. End of chapter 118. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 119. பசப்புறு பருவல். 1181. நயந்தவர்க்கு நல்காமை நேர்ந்தேன் பசந்தையன் பண்பு யார்க்குரைக்கோ பிற. 1181. I willed my lover absent should remain. Of pining's sickly hue to whom shall I complain? 1182. அவர் தந்தார் என்னும் தகையால் இவர் தந்தென் மேனி மேல் ஊறும் பசப்பு. 1182. He gave. This sickly hue thus proudly speaks, then climbs, and all my frame its chariot makes. 1183. சாயலும் நாணும் அவர் கொண்டார்
கைமாறா நோயும் பசலையும் தந்து. 1183. Of comeliness and shame he me bereft, while pain and sickly hue in recompense he left. 1184. உள்ளுவன் மன் யான் உரைப்பது அவர் திறமால் கள்ளம் பிறவோ பசப்பு. 1184. I meditate his words. His worth is theme of all I say. This sickly hue is false that would my trust betray. 1185. உவக்கான் எம் காதலர் செல்வார் இவக்கான் என் மேனி பசப்பூர்வது. 1185. My lover there went forth to roam. This pallor of my frame usurps his place at home. 1186. விளக்கற்றம் பார்க்கும் இருளே போல் கொண்கண் முயக்கற்றம் பார்க்கும் பசப்பு. 1186. As darkness waits till lamp expires to fill the place, this pallor waits till I enjoy no more my Lord's embrace. 1187. புல்லிக் கிடந்தேன் புடை பெயர்ந்தேன் அவ்வளவில் அள்ளிக் கொள்வற்றே பசப்பு. 1187. I lay in his embrace. I turned unwittingly. Forthwith this hue, as you might grasp it, came on me. 1188. பசந்தாள் இவள் என்பது அல்லால் இவளை துறந்தார் அவர் என்பார் இல். 1188. On me, because I pine, they cast a slur, but no one says he first deserted her. 1189. பசக்கமர் பட்டாங்கென் மேனி நயப்பித்தார் நன்னிலையர் ஆவர் எனின். 1189. Well, let my frame, as now, be sicklied over with pain, if he who won my heart's consent in good estate remain. 1190. பசப்பெனப் பேர் பெறுதல் நன்றே நயப்பித்தார் நல்காமை தூற்றார் எனின். 1190. It's well, though men deride me for my sickly hue of pain, if they from calling him unkind who won my love refrain. End of chapter 119. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 120. தனிப்படர் மிகுதி. 1191. தாம் வீழ்வார் தம் வீழப் பெற்றவர் பெற்றாரே காமத்துக் காழில் கனி. 1191. The bliss to be beloved by those their love who gains, of love the stoneless luscious fruit obtains. 1192. வாழ்வார்க்கு வானம் பயந்தற்றால் வீழ்வார்க்கு வீழ்வார் அளிக்கும் அழி. 1192. As heaven on living men showers blessings from above, is tender grace by lovers shown to those they love. 1193.
வீழுனர் வீழப்படுவார்க்கு அமையுமே வாழுநம் என்னும் செருக்கு. 1193. Who love and are beloved, to them alone belongs the boast. We have made life's very joys our own. 1194. வீழப்படுவார் கெழீஇலர், தாம் வீழ்வார் வீழப்படார் எனின். 1194. Those well beloved will luckless prove, unless beloved by those they love. 1195. நாம் காதல் கொண்டார் நமக்கெவன் செய்பவோ தாம் காதல் கொள்ளாக்கடை. 1195. From him I love, to me what gain can be, unless, as I love him, he loveth me. 1196. ஒரு தலையான் இன்னாது காமம் காப்போல இருதலையானும் இனிது. 1196. Love on one side is bad, like balanced load by porter borne. Love on both sides is good. 1197. பருவரலும் பைதலும் காணான் கொல் காமன் ஒருவர் கண் நின்றொழுகுவான். 1197. While Kaman rushes straight at me alone, is all my pain and wasting grief unknown? 1198. வீழ்வாரின் இன்சொல் பெறாது உலகத்து வாழ்வாரின் வன்கணார் இல். 1198. Who hear from lovers' lips no pleasant word from day to day, yet in the world live out their life, no braver souls than they. 1199. நசைஈயார் நல்கார் எனினும் அவர் மாட்டு இசையும் இனிய செவிக்கு. 1199. Though he, my heart desires, no grace accords to me, yet every accent of his voice is melody. 1200. உரார்க்கு உருநோய் உரைப்பாய் கடலைச் செராய் வாழிய நெஞ்சு. 1200. Tell him thy pain that loves not thee. Farewell, my soul, fill up the sea. End of chapter 120. Recording by Jyoti Taravanat. Memories. அதிகாரம் 121. நினைந்தவர் புலம்பல். 1201. உள்ளினும் தீரா பெருமகிழ் செய்தலால் கள்ளினும் காமம் இனிது. 1. He. 1201. From thought of her unfailing gladness springs. Sweeter than palm tree wine the joy love brings. 1202. எனைத் தொன்றினிதே காண் காமந்தாம் வீழ்வார் நினைப்ப வருவதொன்றில். 1202. How great is love! Behold its sweetness past belief. Think on the lover, and the spirit knows no grief. 1203.
நினைப்பவர் போன்று நினையார் கொல் தும்மல் சினைப்பது போன்று கெடும். 2. She. 1203. A fit of sneezing threatened, but it passed away. He seemed to think of me, but do his fancies stray? 1204. யாமும் உளேங்கொல் அவர் நெஞ்சத்து என் நெஞ்சத்தோ உளரே அவர். 1204. Have I a place within his heart? From mine, alas, he never doth depart. 1205. தம் நெஞ்சத்து எம்மை கடிகொண்டார் நாணார் கொல் எம் நெஞ்சத்து ஓவா வரல். 1205. Me, from his heart, he jealously excludes. Hath he no shame who ceaseless on my heart intrudes? 1206. மற்றியான் என்னுளேன் மன்னோ அவரொடு யான் உற்றநாள் உள்ள உளேன். 1206. How live I yet? I live to ponder over the days of bliss with him that are no more. 1207. மறப்பின் எவனாவன் மற்கொல் மறப்பறியேன் உள்ளினும் உள்ளம் சுடும். 1207. If I remembered not, what were I then? And yet the fiery smart of what my spirit knows not to forget. 1208. இணைத்து நினைப்பினும் காயார் அனைத்தன்றோ காதலர் செய்யும் சிறப்பு. 1208. My frequent thought no wrath excites. Is it not so? This honor doth my love on me bestow. 1209. விளியுமென் இன்னுயிர் வேறல்லம் என்பார் அளியின்மை ஆற்ற நினைந்து. 1209. Dear life departs when his ungracious deeds I ponder over. Who said erewhile, we are one for evermore. 1210. விடாது சென்றாரைக் கண்ணினால் காணப்படாதி வாழிமதி. 1210. Set not, so mayest thou prosper, moon, that eyes may see my love who went away, but ever bides with me. End of chapter 121. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 122. கனவு நிலையுரைத்தல். 1211. காதலர் தூதொடு வந்த கனவினுக்கு யாது செய்வேன் கொல் விருந்து. 1211. It came and brought to me that nightly vision rare, a message from my love. What feast shall I prepare? 1212. கயலுன் கண் யானிரப்ப துஞ்சிர் கலந்தார்க்கு உயலுண்மை சாற்றுவேன் மன். 1212. If my dark, carp-like eye will close in sleep, as I implore,
The tale of my long-suffering life I'll tell my loved one over. 1213 நனவினால் நல்காதவரை கனவினால் காண்டலின் உண்டென் உயிர். 1213 Him who in waking hour no kindness shows, in dreams I see, and so my lifetime goes. 1214 கனவினான் உண்டாகும் காமம் நனவினான் நல்காரை நாடித்தரற்கு. 1214 Some pleasure I enjoy when him who loves not me, in waking hours, the vision searches out and makes me see. 1215 நனவினார் கண்டதூமாங்கே கனவுந்தான் கண்ட பொழுதே இனிது. 1215 As what I then beheld in waking hour was sweet, so pleasant dreams in hour of sleep my spirit greet. 1216 நனவென ஒன்றில்லை ஆயின் கனவினார் காதலர் நீங்கலர் மன். 1216 And if there were no waking hour, my love in dreams would never from my side remove. 1217 நனவினான் நல்காக் கொடியார் கனவினான் என்னெம்மைப் பீழிப்பது. 1217 The cruel one, in waking hour, who all ungracious seems, why should he thus torment my soul in nightly dreams? 1218 துஞ்சுங்கால் தோள் மேலர் ஆகி விழிக்குங்கால் நெஞ்சத்தார் ஆவர் விரைந்து. 1218 And when I sleep, he holds my form embraced, and when I wake, to fill my heart makes haste. 1219 நனவினான் நல்காரை நோவர் கனவினான் காதலர் காணாதவர். 1219 In dreams who never their lover's form perceive, for those in waking hours who show no love will grieve. 1220 நனவினான் நம் நீத்தார் என்பர் கனவினான் காணார் கொல் இவ்வூரவர். 1220 They say that he in waking hours has left me lone. In dreams they surely see him not, these people of the town. End of chapter 122. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 123 பொழுது கண்டிரங்கல். 1221 மாலையோ அல்ல மணந்தார் உயிருண்ணும் வேலை நீ வாழி பொழுது. 1221 Thou art not evening, but a spear that doth devour the souls of brides. Farewell, thou evening hour. 1222 புன் கண்ணை வாழி மருள் மாலை எங்கேள் போல் வன் கண்ணதோ நின் துணை. 1222 Thine eye is sad. Hail,
doubtful hour of eventide, of cruel eye, as is my spouse, is to thy bride. 1223 பனியரும்பிப் பைதல் கொள் மாலை துனியரும்பித் துன்பம் வளர வரும். 1223 With buds of chilly dew wan evening's shade enclose, my anguish buds apace, and all my sorrow grows. 1224 காதலர் இல்வழி மாலை கொலைக்களத்தெய்திலார் போல வரும். 1224 When absent is my love, the evening hour descends, as when an alien host to field of battle wends. 1225 காலைக்கு செய்த நன்றென் கொல், எவன் கொல் யான் மாலைக்கு செய்த பகை. 1225 O morn, how have I won thy grace? Thou bringest relief. O eve, why art thou foe? Thou dost renew my grief. 1226 மாலை நோய் செய்தல் மணந்தார் அகலாத காலை அறிந்ததிலேன். 1226 The pangs that evening brings I never knew, till he, my wedded spouse, from me withdrew. 1227 காலை அரும்பிப் பகலெல்லாம் போதாகி மாலை மலருமின் நோய். 1227 My grief at morn a bud, all day an opening flower, full blown expands in evening hour. 1228 அழல் போலும் மாலைக்குத் தூதாகி ஆயன் குழல் போலும் கொல்லும் படை. 1228 The shepherd's pipe is like a murderous weapon to my ear, for it proclaims the hour of evening's fiery anguish near. 1229 பதிமருண்டு பைதல் உழக்கும் மதிமருண்டு மாலை படர்த்தரும் பொழுது. 1229 If evening's shades that darken all my soul extend, from this afflicted town will sound of grief ascend. 1230 பொருள் மாலையாளரை உள்ளி மருள் மாலை மாயுமென் மாயா உயிர். 1230 This darkening eve, my darkling soul must perish utterly, remembering him who seeks for wealth but seeks not me. End of chapter 123. Recording by Jyoti Taravanat. The Sacred Kural of Thiruvalluvar Nayanar, translated by Reverend G. U. Pope. This LibriVox recording is in the public domain. Recording by Jyoti Taravanat. Chapter 124 Wasting Away. அதிகாரம் 124 உறுப்பு நலனழிதல். 1231 சிறுமை நமக்கொழிய சென்றார்
உள்ளி நறுமலர் நாணின கண். 1. She. 1231. Thine eyes, grown dim, are now ashamed the fragrant flowers to say, thinking on him who, wandering far, leaves us in misery. 1232. நயந்தவர் நல்காமை சொல்லுவ போலும் பசந்து பனிவாரும் கண். 1232. The eye, with sorrow wan, all wet with dew of tears, as witness of the lover's lack of love appears. 1233. தனந்தமை சால அறிவிப்ப போலும் மணந்த நாள் வீங்கிய தோள். 1233. These withered arms desertion's pangs abundantly display, that swelled with joy on that glad nuptial day. 1234. பனை நீங்கிப் பைந்தொடி சோறும் துணை நீங்கித் தொல்கவென் வாடிய தோள். 1234. When lover went, then faded all their wonted charms, and armlets golden round slips off from these poor wasted arms. 1235. கொடியார் கொடுமை உரைக்கும் தொடியொடு தொல்கவின் வாடிய தோள். 1235. These wasted arms, the bracelet with their wonted beauty gone, the cruelty declare of that most cruel one. 1236. தொடியோடு தோள் நெகிழ நோவல் அவரை கொடியார் எனக் கூறல் நொந்து. 1236. I grieve, it's pain to me to hear him cruel chid, because the armlet of my wasted arm has slid. 1237. பாடு பெருதியோ நெஞ்சே கொடியார்க்கென் வாடுதோட் பூசல் உரைத்து. 1237. My heart, say aught of glory wilt thou gain, if to that cruel one thou of thy wasted arms complain. 1238. முயங்கிய கைகளை ஊக்கப் பசந்தது பைந்தொடிப் பேதை நுதல். 2. He. 1238. One day, the fervent pleasure of embracing arms I checked, grew wan the forehead of the maid with golden armlet decked. 1239. முயக்கிடை தன் வழிப்போழ பசப்புற்ற பேதை பெருமழை கண். 1239. As we embraced, a breath of wind found entrance there. The maid's large liquid eyes were dimmed with care. 1240. கண்ணின் பசப்போ பருவரல் எய்தின்றே உண்ணுதல் செய்தது கண்டு. 1240. The dimness of her eye felt sorrow now, beholding what was done by that bright brow. End of chapter 124.
Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 125 நெஞ்சொடு கிளத்தல். 1241 நினைத்தொன்று சொல்லாயோ நெஞ்சே, எனைத்தொன்றும் எவ்வனோய் தீர்க்கு மருந்து. 1241 My heart, canst thou not thinking of some medicine tell, not any one, to drive away this grief incurable? 1242 காதலவரிலராக நீ நோவது பேதமை வாழியன் நெஞ்சு. 1242 Since he loves not, thy smart is folly. Fare thee well, my heart. 1243 இருந்துள்ளி என் பரிதல் நெஞ்சே, பரிந்துள்ளல் பாய்தல் நோய் செய்தார் கண் இல். 1243 What comes of sitting here in a pining thought, O heart? He knows no pitying thought, the cause of all these wasting woes. 1244 கண்ணும் கொளச்சேரி நெஞ்சே, இவை என்னை தின்னும் அவர் காணல் உற்று. 1244 Oh, rid me of these eyes, my heart, for they, longing to see him, wear my life away. 1245 செற்றார் எனக் கைவிடலுண்டோ நெஞ்சே, யாம் உற்றால் உறாதவர். 1245 O heart, as a foe, can I abandon utterly him who, though I long for him, longs not for me? 1246 கலந்துணர்த்தும் காதலர் கண்டார், புலந்துணராய் பொய்க்காவு காய்தி என் நெஞ்சு. 1246 My heart, false is the fire that burns. Thou canst not wrath maintain, if thou thy love behold, embracing, soothing all thy pain. 1247 காமம் விடுவொன்றோ நான் விடு, நன்னெஞ்சே யானோ போரேன் இவ்விரண்டு. 1247 Or bid thy love, or bid thy shame depart. For me, I cannot bear them both, my worthy heart. 1248 பரிந்தவர் நல்காரென்றேங்கி, பிரிந்தவர் பின் செல்வாய் பேத என் நெஞ்சு. 1248 Thou art befooled, my heart. Thou followest him who flees from thee, and still thou yearning criest, he will nor pity show nor love to me. 1249 உள்ளத்தார் காதலவராக உள்ளினி யாருழைச் சேரியான் நெஞ்சு. 1249 My heart, my lover lives within my mind. Roaming, whom dost thou think to find? 1250 துன்னாத் துறந்தாரை நெஞ்சத்துடையேமா இன்னும் இழத்தும் கவின். 1250 If I should keep in mind the man who utterly renounces me, my soul must suffer further loss of dignity.
End of chapter 125. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 126. நிறையழிதல். 1251. காமக்கணிச்சி உடைக்கும் நிறையென்னும் நாணுத்தாள் வீழ்த்த கதவு. 1251. The princess has long repressed her feelings. She resolves to implore his return, and says, "Of womanly reserve, love's axe breaks through the door, barred by the bolt of shame before." 1252. காமம் எனவொன்றோ கண்ணின்றன் நெஞ்சத்தை யாமத்தும் ஆளும் தொழில். 1252. What men call love is the one thing of merciless power. It gives my soul no rest, even in the midnight hour. 1253. மறைப்பேன் மன் காமத்தை யானோ குறிப்பின்றித் தும்மல் போல் தோன்றிவிடும். 1253. I would my love conceal, but like a sneeze, it shows itself and gives no warning sign. 1254. நிறையுடையேன் என்பேன் மன் யானோ என் காமம் மறையிறந்து மன்றுபடும். 1254. In womanly reserve, I deemed myself beyond assail, but love will come abroad and casts away the veil. 1255. செற்றார்பின் செல்லாப் பெருந்தகைமை காமநோயுற்றார் அறிவதொன்றன்று. 1255. The dignity that seeks not him who acts as foe is the one thing that loving heart can never know. 1256. செற்றவர் பின் சேரல் வேண்டி அளித்தரோ எற்றென்னை உற்ற துயர். 1256. My grief, how full of grace, I pray you see. It seeks to follow him that hateth me. 1257. நாணென ஒன்றோ அறியலம் காமத்தால் பேணியார் பெட்பசையின். 1257. No sense of shame my gladdened mind shall prove, when he returns my longing heart to bless with love. 1258. பன்மாயக் கள்வன் பணிமொழியன்றோ நம் பெண்மை உடைக்கும் படை. 1258. The words of that deceiver, versed in every wily art, are instruments that break through every guard of woman's heart. 1259. புலப்பல் என சென்றேன் புல்லினேன் நெஞ்சம் கலத்தல் உருவது கண்டு. 1259. I'll shun his greeting. Saying thus, with pride, away I went. I held him in my arms, for straight I felt my heart relent. 1260. நிணந்தீயில் இட்டன்ன நெஞ்சினார்க்குண்டோ புணர்ந்தூடி நிற்பேம் எனல். 1260. We will stand aloof and then embrace. Is this for them to say, whose hearts are as the fat that in the blaze dissolves away? End of chapter
126. Recording by Jyoti Taravanat. அதிகாரம் 127. அவர் வயின் விதும்பல். 1261. வாளற்றுப் புற்கென்ற கண்ணும் அவர் சென்ற நாளொற்றித் தேய்ந்த விரல். 1. She. 1261. My eyes have lost their brightness, sight is dimmed, my fingers worn with noting on the wall the days since I was left forlorn. 1262. இளங்கிழாய் இன்று மரப்பினன் தோள்மேல் கலங்கழியும் காரிகை நீத்து. 1262. O thou with gleaming jewels decked, could I forget for this one day? Henceforth these bracelets from my arms will slip, my beauty worn away. 1263. உரன் நசை உள்ளும் துணையாகச் சென்றார் வரல் நசை இன்னும் உளேன். 1263. On victory intent, his mind soul company he went, and I yet life sustain, and long to see his face again. 1264. கூடிய காமம் பிரிந்தார் வரவுள்ளிக் கொடுகோடேறுமென் நெஞ்சு. 1264. He comes again, who left my side, and I shall taste love's joy. My heart with rapture swells when thoughts like these my mind employ. 1265. கான் கமன் கொண்கனைக் கண்டாரக் கண்டபின் நீங்குமென் மென்தோள் பசப்பு. 1265. Oh, let me see my spouse again, and sate these longing eyes. That instant from my wasted frame all pallor flies. 1266. வருகமன் கோண்கண் ஒரு பருகுவன் பைதல் நோய் எல்லாம் கெட. 1266. Oh, let my spouse but come again to me one day, I'll drink that nectar, wasting grief shall flee away. 1267. புலப்பேன் கொல் புல்லுவேன் கொல்லோ கலப்பேன் கொல் கண்ணன்ன கேளிர்வரின். 1267. Shall I draw back, or yield myself, or shall both mingled be, when he returns, my spouse, dear as these eyes to me? 1268. வினை கலந்து வென்றீக வேந்தன் மனை கலந்து மாலை அயர்கம் விருந்து. 2. He. 1268. Oh, would my king would fight, overcome, divide the spoil. At home, tonight, the banquet spread should crown the toil. 1269. ஒரு நாள் எழுநாள் போல் செல்லும் சேன் சென்றார் வருநாள் வைத்தேங்குபவர்க்கு. 1269. One day will seem like 7 to those who watch and yearn for that glad day when wanderers from afar return. 1270. பெரினென்னாம் பெற்றக்கால் என்னாம் உரினென்னாம் உள்ளம் உடைந்துக்க கால். 1270.
What's my return? The meeting hour, the wished-for greeting worth, if she heartbroken lie, with all her life poured forth? End of chapter 127. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 128. குறிப்பறிவுறுத்தல். 1271. கரப்பினுங் கையிகந்தொல்லானின் உண்கண் உரைக்கல் உருவதொன்றுண்டு. 1271. She cannot hide her dread of his departure. He reads the sign and says, Thou heedest it, yet thine eye, disdaining all restraint, something, I know not what, would utter of complaint. 1272. கண்ணிறைந்த காரிகை காம்பேர் தோட்பேதைக்குப் பெண்ணிறைந்த நீர்மை பெரிது. 1272. The simple one, whose beauty fills mine eye, whose shoulders curve like bamboo stem, hath all a woman's modest sweet reserve. 1273. மணியில் திகழ் தரு நூல் போல் மடந்தை அணியில் திகழ்வதொன்றுண்டு. 1273. As through the crystal beads is seen the thread on which they are strung, so in her beauty gleams some thought that cannot find a tongue. 1274. முகை மொக்குள் உள்ளது நாற்றம் போல் பேதை நகை மொக்குள் உள்ளதொன்றுண்டு. 1274. As fragrance in the opening bud, some secret lies concealed in budding smile of this dear damsel's eyes. 1275. செறிதொடி செய்திறந்த கள்ளம் உறுதுயர் தீர்க்கும் மருந்தொன்றுடைத்து. 1275. The secret wiles of her, with thronging armlets decked, are medicines by which my rising grief is checked. 1276. பெரிதாற்றிப் பெட்பக் கலத்தல் அரிதாற்றி அன்பென்மை சூழ்வதுடைத்து. 1276. He cannot hide the sadness he feels as he departs. She reads the sign and says, While lovingly embracing me, his heart is only grieved. It makes me think that I again shall live of love bereaved. 1277. தன்னன் துறைவன் தனந்தமை நம்மினம் முன்னம் உணர்ந்தவளை. 1277. My severance from the lord of this cool shore, my very armlets told me long before. 1278. நெருநற்றுச் சென்றாரெங்காதலர் யாமும் எழுநாளே மேனி பசந்து. 1278. My loved one left me. Was it yesterday? Days 7 my pallid body wastes away. 1279. தொடிநோக்கி மென்தோளும் நோக்கி அடிநோக்கி அக்தாண்டவள் செய்தது. 1279. She would join him, but shrinks from proposing it. Her companion reads the sign and says, She viewed her tender arms. She viewed the armlets from them slid.
she viewed her feet. All this the lady did. 1280 பெண்ணினார் பெண்மை உடைத்தென்ப கண்ணினால் காமநோய் சொல்லி இரவு. 1280 He is overcome to show by eye the pain of love, and for relief to pray is womanhood's most womanly device, men say. End of chapter 128. Recording by Jyoti Tharavanat. 29 புணர்ச்சி விதும்பல். 1281 உள்ளக் களித்தலும் காண மகிழ்தலும் கள்ளுக்கில் காமத்திற்குண்டு. 1281 She answers the question, why are you not angry with him who, unmindful of you, is preparing for departure? Gladness at the thought, rejoicing at the sight, not palm tree wine, but love, yields such delight. 1282 தினைத்துணையும் ஊடாமை வேண்டும் பனைத்துணையும் காமம் நிறைய வரின். 1282 When as Palmyra tall, fullness of perfect love we gain, distrust can find no place, small as the millet grain. 1283 பேணாது பெட்பவே செய்யினும் கொண்கனை காணா தமையல கண். 1283 Although his will his only law, he lightly value me, my heart knows no repose unless my Lord I see. 1284 ஊடற்கண் சென்றேன் மந்தோழி அது மறந்து கூடற்கண் சென்றதென் நெஞ்சு. 1284 My friend, I went prepared to show a cool disdain. My heart, forgetting all, could not its love restrain. 1285 எழுதுங்கால் கோல்காணாக் கண்ணே போல் கொண்கண் பழிகாணேன் கண்ட இடத்து. 1285 The eye sees not the rod that paints it, nor can I see any fault when I behold my husband nigh. 1286 காணுங்கால் காணேன் தவறாய காணாக்கால் காணேன் தவறல்லவை. 1286 When him I see, to all his faults I am blind. But when I see him not, nothing but faults I find. 1287 உய்த்தல் அறிந்து புனல் பாய்பவரே போல் பொய்த்தல் அறிந்தென் புலந்து. 1287 As those of rescue sure who plunge into the stream, so did I anger feign, though it must falsehood seem. 1288 இழித்தக்க இன்னா செய்யினும் களித்தார்க்கு கள்ளற்றே கள்வனின் மார்பு. 1288
though shameful ill it works. Dear is the palm tree wine to drunkards. Traitor, so to me that breast of thine. 1289 மலரினும் மெல்லிது காமம் சிலரதன் செவ்வி தலைப்படுவார். 1289 He muses. Love is tender as an opening flower, in season due. To gain its perfect bliss is rapture known to few. 1290 கண்ணின் துணித்தே கலங்கினாள் புல்லுதல் என்னினும் தான் விதுப்புற்று. 1290 Her eye, as I drew nigh one day, with anger shone. By love overpowered, her tenderness surpassed my own. End of chapter 129. Recording by Jyoti Tharavanat. நூற்றி முப்பது நெஞ்சொடு புலத்தல். 1291 அவர் நெஞ்சவர் காதல் கண்டும் எவன் நெஞ்சே நீ எமக்காகாதது. 1291 You say his heart is his alone. O heart, why not be all my own? 1292 உராதவர் கண்ட கண்ணும் அவரை செராரென செறியேன் நெஞ்சு. 1292 It's plain, my heart, that he is estranged from thee. Why go to him as though he were not enemy? 1293 கெட்டார்க்கு நட்டார் இல் என்பதோ நெஞ்சே நீ பெட்டாங்கவர் பின் செலல். 1293 The ruined have no friends, they say, and so, my heart, to follow him at thy desire, from me thou dost depart. 1294 இனி என்ன நின்னொடு சூழ்வார் யார் நெஞ்சே துணி செய்து துவ்வாய் காண் மற்று. 1294 See, thou first show offended pride, and then submit. I bade, henceforth such counsel who will share with thee my heart. 1295 பெறா அமை அஞ்சும் பெரின பிரிவஞ்சும் அரா இடும் வைத்தென் நெஞ்சு. 1295 I fear I shall not gain. I fear to lose him when I gain, and thus my heart endures unceasing pain. 1296 தனியே இருந்து நினைத்தக்கால் என்னை திணிய இருந்ததென் நெஞ்சு. 1296 My heart consumes me when I ponder lone, and all my lover's cruelty bemoan. 1297 நானும் மறந்தேன் அவர் மறக்கல்லாவென் மானா மடநெஞ்சிற்பட்டு. 1297 Fallen neath the sway of this ignoble foolish heart, which will not him forget, I have forgotten shame. 1298 எள்ளின் இழிவாமென்றெண்ணி அவர் திறம் உள்ளும் உயிர் காதல் நெஞ்சு. 1298
If I contemn him, then disgrace awaits me evermore. My soul that seeks to live his virtues numbers over. 1299 துன்பத்திற்கு யாரே துணையாவார் தாமுடைய நெஞ்சன் துணையல் வழி. 1299 And who will aid me in my hour of grief, if my own heart comes not to my relief? 1300 தஞ்சம் தமரல்லர் ஏதிலார் தாமுடைய நெஞ்சம் தமரல் வழி. 1300 A trifle is unfriendliness by aliens shown, when our own heart itself is not our own. End of chapter 130. Recording by Jyoti Tharavanat. 131 புலவி. 1301 புல்லாது ஈரா அப்புலத்தை அவர் உறும் அல்லல் நோய் காண்கம் சிறிது. 1301 Be still reserved. Decline his proffered love. A little while his sore distress will prove. 1302 உப்பமைந்தற்றால் புலவி அது சிறிது மிக்கற்றால் நீளவிடல். 1302 A cool reserve is like the salt that seasons well the mess. Too long maintained, it's like the salt is excess. 1303 அலந்தாரை அல்லல் நோய் செய்தற்றால் தம்மை புலந்தாரை புல்லாவிடல். 1303 It's heaping griefs on those whose hearts are grieved, to leave the grieving one without a fond embrace. 1304 ஊடியவரை உணராமை வாடிய வள்ளி முதலறிந்தற்று. 1304 To use no kind conciliating art when lover grieves is cutting out the root of tender winding plant that droops. 1305 நலத்தகை நல்லவர்க்கேர் புலத்தகை பூவன்ன கண்ணாரகத்து. 1305 Even to men of good and worthy mind, the petulance of wives with flowery eyes lacks not a lovely grace. 1306 துணியும் புலவியும் இல்லாயின் காமம் கனியும் கருக்காயுமற்று. 1306 Love without hatred is as ripened fruit, without some lesser strife, fruit immature. 1307 ஊடலின் உண்டாங்கோர் துன்பம் புணர்வது நீடுவதன்று கொல் என்று. 1307 A lover's quarrel brings its pain, when mind afraid asks doubtful, will reunion sweet be long delayed? 1308 நோதல் எவன் மற்று நொந்தாரென்றதறியும் காதலர் இல்லா வழி. 1308 What good can grieving do, when none who love are there to know the grief thy soul endures? 1309 நீரும் நிழலது இனிதே புலவியும் விழுனர் கண்ணே இனிது. 1309 Water is pleasant in the cooling shade, so coolness for a time with those we love. 1310 ஊடல் உணங்க விடுவாரோடு என் நெஞ்சம் கூடுவேம் என்பது அவா.
1310. Of her who leaves me thus in variance languishing, to think within my heart with love is fond desire. End of chapter 131. Recording by Jyoti Tharavanat. அதிகாரம் 132. புலவினுணக்கம். 1311. பெண்ணியலார் எல்லாரும் கண்ணிற் புது உண்பார் நன்னேன் பரத்தனின் மார்பு. 1. She. 1311. From thy regard all womankind enjoys an equal grace. O thou of wandering fickle mind, I shrink from thine embrace. 1312. ஊடியிருந்தேமா தும்மினார் யாம் தம்மை நீடுவாழ்க்கென்பாக்கறிந்து. 1312. One day we silent sulked. He sneezed. The reason well I knew. He thought that I, to speak well pleased, would say long life to you. 1313. கோட்டுப்பூச்சூடினும் காயும் ஒருத்தியை காட்டிய சூடினீர் என்று. 2. He. 1313. I wreathed with flowers one day my brow. The angry tempest lowers. She cries, Pray, for what woman now do you put on your flowers? 1314. யாரினும் காதலம் என்றேனா ஊடினாள் யாரினும் யாரினும் என்று. 1314. I love you more than all beside. It was thus I gently spoke. What all? What all? She instant cried, and all her anger woke. 1315. இம்மை பிறப்பில் பிரியலம் என்றேனா கண்ணிறை நீர் கொண்டனள். 1315. While here I live, I leave you not, I said to calm her fears. She cried, There, then? I read your thought, and straight dissolved in tears. 1316. உள்ளினேன் என்றேன் மற்றென் மறந்தீர் என்றென்னைப் புல்லாள் புலத்தக்கனல். 1316. Each day I call to mind your charms. Oh, then you had forgot, she cried, and then her opened arms forthwith embraced me not. 1317. வழுத்தினாள் தும்மினேன் ஆக அழுத்தழுதாள் யாருள்ளித் தும்மினீர் என்று. 1317. She hailed me when I sneezed one day, but straight with anger seized, she cried, Who was the woman, pray, thinking of whom you sneezed? 1318. தும்முச் செருப்ப அழுதாள் நுமருள்ளல் எம்மை மறைத்திரோ என்று. 1318. And so next time I checked my sneeze, she forthwith wept and cried, That woman difficult to please, your thoughts from me you hide. 1319. தன்னை உணர்த்தினும் காயும் பிறர்க்கும் நீர் இந்நீரர் ஆகுதிர் என்று. 1319. I then began to soothe and coax, to calm her jealous mind. I see, quoth she, to other folks how you are wondrous kind.
1320 நினைத்திருந்து நோக்கினும் காயும் அனைத்து நீர் யாருள்ளி நோக்கினீர் என்று. 1320 I silent sat, but thought the more, and gazed on her. Then she cried out, while thus you eye me over, tell me whose form you see. End of chapter 132. Recording by Jyoti Tharavanat. Variance. அதிகாரம் 133 ஊடல் உவகை. 1321 இல்லை தவறவர்க்காயினும் ஊடுதல் வல்லது அவரளிக்குமாறு. 1. She, in answer to the question, why do you pout? 1321 Although there be no fault in him, the sweetness of his love hath power in me a fretful jealousy to move. 1322 ஊடலின் தோன்றும் சிறுதுணி நல்லழிவாடினும் பாடுபெறும். 1322 My anger fiend gives but a little pain, and when affection droops, it makes it bloom again. 1323 புலத்தலிர் புத்தேல் நாடுண்டோ நிலத்தொடு நீரியைந்தன்னாரகத்து. 1323 Is there a bliss in any world more utterly divine than coyness gives when hearts as earth and water join? 1324 புள்ளிவிடா அப்புலவியுள் தோன்றுமென் உள்ளம் உடைக்கும் படை. 1324 Within the anger fiend that close love's tie doth bind, a weapon lurks, which quite breaks down my mind. 1325 தவறிலராயினும் தாம் வீழ்வார் மெந்தோள் அகரலின் ஆங்கொன்றுடைத்து. 2. He consoles himself, since reconciliation makes amends. 1325 Though free from fault, from loved one's tender arms, to be estranged awhile hath its own special charms. 1326 உணலினும் உண்டது அறல் இனிது, காமம் புணர்தலின் ஊடல் இனிது. 1326 It's sweeter to digest your food than it's to eat. In love, than union's self is anger fiend more sweet. 1327 ஊடலின் தோற்றவர் வென்றார், அது மன்னும் கூடலிற் காணப்படும். 1327 In lovers' quarrels, it's the one that first gives way that in reunion's joy is seen to win the day. 1328 ஊடிப் பெருகுவம் கொல்லோ நூதல் வியர்ப்பக் கூடலில் தோன்றிய உப்பு. 1328 And shall we evermore the sweetness know of that embrace, with dewy brow, to which fiend anger lent its piquant grace? 1329 ஊடுக மன்னோ ஒளியிழை யாமிரப்ப நீடுக மன்னோ இரா. 1329 Let her, whose jewels brightly shine, aversion feign, that I may still plead on, O night, prolong thy reign.
1330 ஊடுதல் காமத்திற்கின்பம் அதற்கின்பம் கூடி முயங்கப் பெறின். 1330 Affiant aversion coy to pleasure gives a zest. The pleasure is crowned when breast is clasped to breast. End of chapter 133. Karpiyal Mutrum. The end of the section on wedded love. Kamattu Pal Mutrum. The end of Book 3 on love. The end of the Kural. Tirukkural Mutritra. End of the sacred Kural by Thiruvalluvar Nayanar. Translated by G. U. Pope. Recording by Jyoti Taravanat.